Bienvenido a la familia Westinghouse. Gracias por elegir este producto. El ventilador de techo Princess es un modelo clásico diseñado para interiores. Cuenta con 3 velocidades, 4 aspas decorativas y reversibles en color blanco y pino blanco lavado. Su motor en color blanco es inverso para épocas de invierno o verano, perfecto para combinar con su estilo de decoración y armonía de su hogar. Por favor, visita nuestra página www.westinghouselightinglatinamerica.com para la información más reciente. Encuentra nuestros productos en tu tienda favorita.